Komandu Jerál PNTL abertura treinamentu kona-ba Guarda Nasionál Republikana ba Protesaun Sivíl. Serimónia abertura ne'e realiza iha Sentru Formasaun Polísia Akademia Comoro, kuarta-feira, loron 27 fulan Setembru tinan ne'e. Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Jerál Polísia Henrique da Costa hateten, Polísia Nasionál Timor-Leste hanesan instituisaun Estadu ida ne'ebé ho misaun defende legalidade demokrátika no garante seguransa ba povu. Ho nia vizaun salvaguarda, serví direitu sidadaun sira tuir termu no lei ne'ebé vigora ona. Iha oportunidade ne'e, Komisáriu Jerál ne'e mós husu membru PNTL sira hotu atu kontinua kontribui ho fuan ba bem-estar timoroan hotu. Polísia Nasionál Timor-Leste hanesan instituisaun Estadu ho nia misaun atu defende legalidade demokrátika no garante seguransa ba ema sira ho nia nasaun, salvaguarda sempre direitu sidadaun sira tuir termus lei ne'ebé vigora. Hanesan perspetiva ida hodi kontinua kontribui ho forma ida ke klaru ba dezenvolvimentu no bem-estar timoroan hotu. Ohin loron iha priviléjiu ida hodi inisia iha sentru formasaun ida-ne'e, asaun formasaun iha protesaun natureza ne'ebé oferese husi ita-nia espesialista sira husi Servisu Protesaun Natureza no Ambiente, GNR, ba ita-nia formandu sira, Polísia Nasionál Timor-Leste, hamutuk 26 pessoas, ne'ebé ohin balu marka prezensa. Parseria PNTL ho GNR iha dezenvolvimentu no konsolidasaun no ba apoiu hotu inkondisionál iha área intervensaun hotu ho asesoria espesiál ne'ebé destakadu ba mós iha formasaun fó ona kontribuisaun hodi aumenta kapasidade membru PNTL hotu no mellora servisu polisiál ne'ebé durante ne'e hala'o iha Timor-Leste no ba povu Timor-Leste hotu. Tanba ne'e, ha'u iha fiar ida katak primeiru formasaun iha área protesaun natureza no meiu ambiente bele sai susesu. Ho nune'e, ha'u hakarak espresa ha'u-nia obrigadu barak ba imi sira ne'ebé mak partilla no fó ona ita-boot sira-nia esperiénsia ba iha membru PNTL sira. Tuir nia, formasaun espesializada ida-ne'e importante tebes ba PNTL, no ho formasaun ida-ne'e, polísia tékniku sira bele sai kualidade. PNTL sei aplika saida mak sira aprende durante formasaun. Partisipa iha formasaun ne'e mak reprezentante Embaixada Portugal iha Timor-Leste, no komandante munisípiu sira, inklui membru PNTL balun. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.